Okay. Is it okay if we go and try some exercises? Some like try a few things? ตรงนี้มีคำถามเพิ่มเติมเข้าใจว่ามันจะค่อนข้าง follow ยากแต่ถ้าเกิดลองคลิกเล่นๆดูมันจะพอได้อยู่จะแต่ว่ามันต้องไปที่ overview ไปที่ heat transfer author ตรงที่เขาคลิกตามให้ได้ condition ตามนั้นก็จะขึ้นมาอันนี้ผมว่าน่าจะพอเล่นได้ทีนี้เขามี exercise ที่เตรียมมาให้เราลองทำตามดูมันน่าจะได้ Alex so now you can move on and then all of us we have the data of three faculty the nanotechnology the faculty of science and faculty of engineering okay and then you use that slowly and then we will try to follow okay let me share the this one again Kanika already shared the access to everybody okay perfect it's gonna be really easy okay I promise okay and then we get tough everyone is logged in right so for your person who had a problem maybe he or she can try to sign in using the institution name instead of the email okay so here you see the option you can sign in using the email but alternatively you can use your institution name so you press here sign in via institution and you type in King Mongkut University Technology Luang Prabang and then follow the instructions maybe this will work okay so scenario number 1 is the vice president of research wants to know what is the KMITL's key research strengths in terms of subject areas and your boss asks you to provide a simple report that shows the key strengths for the most recent 5-year period. So the instructions are to go into overview module, select KMITL, select the year range 2014 to 2019, then view published and by subject area. I give you 5 minutes and then I will ask someone to share what they think are the top 3 subject areas of KMITL, identify 2 weaknesses, and to share the rationale on why they chose these subject areas. So try it. We give in 5 minutes. We'll see if if anybody has questions, just raise your hand and ask. อันนี้ก็คือให้ลองทำดูก่อนครับเหมือนกับลองผิดลองถูกไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพาเฉลยแล้วไม่ต้องห่วงมันเป็นวิธีการเรียนรู้ต้นน้ำหนึ่งนะครับแอดคณะเข้าไปยังไงฮะแอดคณะAlex you have to show us how to look at the KMITL so this is just the KMITL the whole just KMITL ก็คือดูแค่ KMITL ครับอาจารย์ยังไม่ได้ดูคณะแต่วิธีแอดคณะของอาจารย์หรือว่าคณะเดี๋ยวบอกก็คือมันต้อง create อีเมลเอาอีเมลมา10แล้วอาจารย์มี10คนก็เอาอีเมลมา10คนมาแอดเดี๋ยวทางนี้สอนได้ครับแต่ว่านี่เดี๋ยวเอาตามนี้ก่อนโอเคตอนนี้ก็คือไปที่ KMITL นะครับเนี่ยมันก็จะมีหินอยู่ว่า use overview module ก็ไปที่ overview เลือก KMITL แล้วก็พยายามหาปุ่มเลือกดู will publish by subject area ทีนี้เขาก็มีคำถามว่าอยากให้เราตอบว่าให้ identify ก็คือให้ดูว่า3 subject นะครับหัวข้อไหนบ้างที่เราเข้มแข็งที่สุดนะครับ based on ก็คือ based on ตัวนี้ให้ดูที่ผลลัพธ์ของ publication ก็คือจำนวน paper แล้วก็ field based citation impact ครับ citation impact อาจารย์นักศึกษาน่าจะทราบดีก็คือ citation เนาะ field based citation มันเป็นการ normalize นะครับให้ compare ระหว่าง field physics กับ field เคมีได้นะครับไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็น FWCI อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดแล้วก็ข้อ2ให้หา weakness two weaknesses ที่
แล้วกำลังควรจะปรับปรุงครับอันที่3คือ what is your rationale อันนี้ผมสงสัยหนึ่งไอ้การเขาแบ่งไอ้ท็อปิกคลัสเตอร์เนี่ยอย่างเช่นเอาอย่างเนี้ย by subject area เนี่ยเขาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วหรือมันยังไงคือมันมี engineering แล้วก็มี chemical engineering เนี่ยสมมติทำไมมันไม่ไปอยู่ใน engineering เหมือนกันนะคือเขาแบ่งยังไงวิธีการอะไรเงี้ยหรืออีกอันนี้คือ paper ที่เรา publish ไปเนี่ยมันจะถูกไปอยู่ในกลุ่มไหนได้อย่างไรโอเคเดี๋ยวให้เพราะบางทีมันก้ำกึ่งอะไรเงี้ยมันไปอยู่ตั้งแต่อย่าง engineering อย่างเดียวนี่มันไปอยู่ใน chemical ได้เลยมันมีวิธียังไงOkay. Alex, we have some question from the floor. Okay. It's like actually the paper that published in the engineering and chemical engineering, and how do you decide this paper belong to which category? How do you decide? SciVal, how SciVal see like if I publish a paper, how it can be categorized in engineering or in chemical engineering or in so on. So when we're looking at the broad subject areas, the 27 subject areas, they're based on the journal which the paper is published in. So there are 24,000 journals in Scopus, and each one tells us which subject area and discipline their journal represents. And it can be more than one. So for example, a journal can say we are both engineering and chemical engineering, which means that every paper which is published in that journal will be in both categories, right? So that's important to understand, is a paper can be in more than one category. It's always based on the journal, and it's the journals who tell us which subject area or subject areas their journal represents. So SciVal get the information from the journal, right? Okay. ก็คือก็คือ journal จะเป็นตัวบอกเองว่า journal เขาอยู่เป็น category ไหน1 journal อาจมีหลาย category ได้ SciVal ก็แค่ทำหน้าที่เอาข้อมูลมาโชว์ครับอาจารย์ได้ใช่ใน paper นึงไม่ด้วยแอร์เดียวคือ paper นึงตีพิมพ์ใน journal เดียวอยู่แล้วแล้ว journal นี้ก็อาจจะไปมันถึงว่าเอาข้อมูลมาถือว่าอาจารย์จะดู engineering หรืออยากดู chemical engineering แต่มันอาจจะไอ้ paper นี้อาจจะอยู่ทั้ง2อันมันเป็นการดูข้อมูลเฉยไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้ก็แสดงว่า paper นี้เป็น paper นี้ก็เป็น engineering แล้วก็ย่อยลงไปมันคือ chemical engineering หรือเปล่าอาจารย์มันมี engineering ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างลงมาก็เป็นที่ถ้าเจอร์นอลนั้นมันเป็นเจอร์นอลที่เป็นรับทั้งเจอริ่งและทั้งเก็บข้อเจอริ่งที่เราเป็นที่ได้ต้องดูหน้าจอหรือเปล่าว่ามันมีตัวอะไรบอกว่าเป็นเรื่องอะไรทีนี้ใช่ไหมใช่โอเคมันจะเป็นวันไหนถ้าเจอว่ามันดีใครว่าเป็น2แคตตาล็อกถ้าเจอว่ามันดีใครว่าเป็น2แคตตาล็อกคืออันนี้นะคือจากกราฟนี้นะ Do you see this, Alex? Yeah, give me a sec. Okay. It's like we just wondering if one paper is just pie chart, no problem. Just there's a engineering, there's a chemical engineering. Yeah. And so basically, one paper, one published in one journal. Yeah. Right? That paper will be count in engineering or chemical engineering. It depends on the journal. It depends on the journal. So if the journal say that it can be both. Yeah.
it can be both, and then on this pie chart, the Yeah. journal will be in both Yeah, both yeah. pie. Yeah, let me show. Let me see if I can show you. ระหว่างนี้ก็ทำกันบ้านด้วยนะครับ เราได้คำตอบแล้วที่ต้องถาม average เนาะ So if I'm in Scopus and I go to sources, right? Okay. I can see, for example, if I want to see all the engineering journals, now let's say I look at this journal here. This journal belongs to different categories. It belongs to material science, chemical engineering, pharmacology, and biochemistry. It's an incredibly multidisciplinary journal, which means that every paper which is published in this journal belongs to material science as well as chemical engineering, pharmacology, and biochemistry. This is simply one of the more difficult parts of a journal-based system, is that it doesn't capture multidisciplinarity very well. And that is why in SciVal, we have not only these journal-based subject areas, right, which don't capture multidisciplinarity very well, but we also have the topic level analysis, where we see topics which are incredibly specific. The topic level analysis groups papers together from different disciplines into topics. But when you're looking at these subject areas here, yes. like engineering, computer science, material science, they're very broad subject areas. So a paper which is in engineering can also be in computer science, and it could also be in material science. So a paper. So if you click at the engineering, can you click on this? It will show you the subtopic, right? So what do you want to do? No, that's all I want you to do. Like, I want to see that when you have the engineering and then you click here, it will show the subtopic of that so under engineering. For this exercise, the answer would be, it was a very simple question, was just at a high level, what are your, say, top subject areas? And based on this, I would say engineering is a very important subject area because you publish so many papers in engineering as well as computer science. But the citations are both, well, engineering is a little bit higher than your average and computer science is lower. In terms of research strengths, your strengths might be at a discipline level where we see, for example, building and construction. You have 27 papers which were cited 7% more than world average. So that is relatively a subject strength. And the rationale? Rationale is, I think, if you're identifying strengths and weaknesses, you need to probably think about what the strategy, what's important to your university. So on the one hand, you know,
the data can't tell you everything. You have to think of what's our strategy, what do we want, what's our goal. And then if for example, if your goal was to be highly impactful in engineering, then you can say, well, so far we are very active in engineering, but so far the citation impact is below world average, right? So you might say, well, we haven't reached our target yet. So I think that identifying strengths and weaknesses, or identifying are we successful, depends a little bit on what your goals are, what your mission is, to interpret that. So I think that's the rationale. Okay, give me a couple of minutes just to. So ทุกคนพอจะตามทันนะครับเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้เขาเหมือนจะเฉลยแล้วเนาะว่าอะไรคือจุดที่เข้มแข็งที่สุดครับช่วยกันในห้องนี้ก็ได้ถ้าไปดู subject area สาขาไหนที่เข้มแข็งที่สุด engineering ใช่ไหมครับแล้วเขาเลยบอกว่าวิธีเขาไปดูก็คือคลิปตรง engineering มันก็จะย่อยลงมาอีกว่า engineering ตรงไหนอะที่มันเข้มแข็งนะครับเมื่อกี้ลองดูที่หน้าจอสิก็ได้ Can you show that screen again, Alex? The engineering part, the engineering, the SciVal. Okay. ก็คือเราก็จะเห็นว่ามันเป็น engineering แล้วเป็น computer science ทีนี้click on the engineering please, Alex. Okay. เราก็เห็นแล้วว่า stay on this page. ก็ weakness ก็คืออะไรครับคือจุดแข็งเราก็คือว่าเป็นมันตรงไหนเอ่ยที่เปเปอร์ที่ตีพิมพ์ในไฟฟ้าเนาะวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วอะไรอีกตัวนึงครับก็ต่อมาก็เป็น general ใช่ไหมครับทีนี้จุด weakness ก็คือตัวไหนที่เขาบอกว่ามันมี weakness ของการตีพิมพ์อยู่มีใครทราบไหมครับสักคนหนึ่งอะไรคือจุด weakness ครับในคำถามเมื่อกี้จากสไลด์ตรงนี้มันมีจุดหนึ่งที่บอกว่า weakness คือตรงไหนก็คือเขาบอกว่าตรงนี้ citation impact ก็คือเป็นการเอาจำนวน citation ทั้งหมดหารด้วยจำนวน publication journal ต่างๆเนี่ยเอา citation เป็นตัวตั้งหารด้วยจำนวน journal แม้เราจะตีพิมพ์เยอะก็จริงแต่ถ้าเกิดตัวเลขตัวนี้มันมากกว่า1คือปกติเท่ากับ average ถ้ามากกว่า1คือดีน้อยกว่า1คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถือได้ว่าแม้ว่า paper ตรงนี้จะค่อนข้าง CIB ค่าค่อนข้างต่ำนะครับก็แสดงว่าpaper เยอะแต่ citation ยังน้อยอยู่ครับประมาณนี้คือประมาณ2 paper ถึงจะไซส์1ครั้งนะครับถ้า1 paper ไซส์1ครั้งจะได้เป็น1แต่ถ้าเกิดว่าเอาเนี้รายละเอียดไปเอาเป็นว่าค่าตรงนี้จุดอ่อนของเราก็คือตรงนี้ต่ำแต่ถ้าเกิดมาดูว่าจุดไหนที่เข้มแข็งก็คือจะมี paper ทางด้านเมคานิกที่เป็น 0.82 ค่อนข้างสูงแปลว่าแม้ว่าตีพิมพ์น้อยแต่ถ้าเกิดอ่านด้วยจำนวน journal แล้วอันนี้ถือว่าโอเค 0.82 มีอะไรที่ค่าเยอะบ้างมีตรงนี้ที่เขาเมนชั่นมาก็คือทางด้าน building and construction ก็คือวิศวะโยธาเรานะครับตีพิมพ์แล้วก็เปเปอร์ค่อนข้างได้รับการ citation ดีกว่าอันนี้คือเขาเลยบอกว่างั้นจุด weakness ก็คือว่าเนี่ยเรามีจุดอ่อนคือcitation เราน้อยใช่ไหมครับเพราะข้อ3ก็ถามว่าแล้วเหตุผลที่เราจะปรับปรุง strategy จะทำยังไงก็อาจจะมองว่าถ้าคณะวิศวะอยากจะปรับปรุงหรือแล้วกำลังจะปรับปรุงแสดงว่าเราจะต้องปรับจำนวนเปเปอร์อาจจะต้องลดลงไหมแล้วก็อาจจะต้องมาเพิ่มค่าตรงนี้ให้เยอะขึ้นให้เปเปอร์มีคุณภาพตีพิมพ์ในคอไทยที่สูงขึ้น Q1 Q2 Q3 ให้ได้ citation สูงขึ้นหรือจะไปเน้นในสาขาที่แบบว่าเราดีอยู่แล้วก็ยิ่งแบบอัดฉีดให้เป็น center of excellence อะไรก็ว่าไปนั่นคือ rationale ในข้อ3เนาะอันนี้ก็คือเป็นสรุปที่เท่าที่สอบข้อเมื่อกี้นะครับมีใครมีคำถามอื่นนะครับสำหรับข้อนี้ทันเนาะโอเคครับโอเค Alex you can move on to the next exercise yes Okay, let's try this one. Let's say that the dean of the Faculty of Engineering wants to see data that shows which hot topics the faculty researchers are publishing in and to identify potential collaborators to boost strength in these topics. So you have already had the faculty groups shared with you. So what you need to do is go to the overview module. In researchers and groups in the left menu, you need to select the Faculty of Engineering and then view topics and clusters.
เดินดูก็ได้ครับโอเคก็เหมือนเดิมเดี๋ยวลองทำเองสัก2-3 นาทีเดี๋ยวเขาก็เฉลยครับก็ไปที่ overview ตรงนี้น่าจะคลิกไปตรงรูปคนนะครับแล้วมันจะมี list ของ college faculty of engineering อยู่นะครับตรงรูปคนนะhot topicเล่นอยู่เนาะsee the top row of thisต้องลากมาด้านซ้ายก็top row of Norbert มีใครได้เลยนะครับคำถามแรก Okay, let me know when you're ready to I can show you how I would do it. Okay, I'm just checking if we have the answer yet. Okay. อาจารย์ได้อะไรครับอ๋อ prominent percentile แต่ไม่ได้ดู percentile ประเด็นจริงมันแวรี่เยอะเพราะมันอยู่ที่เราเลือกฟิลเตอร์อ่ะใช่เขาเอาตัว prominent percentile ไงผมไม่ได้ลง percentile โอเคมันได้ 99.989 อ่ะที่ผมเจอนะtopic and cluster now we have many answers That's okay. Okay
So it's 5 years from what year, Alex? 2000. Yeah, I mean, it doesn't really matter. I think what I'll do is show you. Okay. I got the quadrature oscillator. Okay, so the way that I would do it is go to overview, right? I got it wrong. Then we go to researchers and groups. The faculty. So here, looking faculty of engineering. Select topics and topic clusters. So the first thing is you need to decide if you're going to look at topics or topic clusters. So worldwide, there are 95,000 topics, which are grouped together into 1,500 topic clusters, right? So let's say I want to look at the level of topics. If I want to look at the very prominent topic, prominence is based on the quality of the journals that the papers are published in and citations of the papers. So let's say we want to look at the 5% most prominent topics. Then we see this one, which we already looked at: heat transfer tubes, heat transfer Reynolds number. This is 99. Yeah. So these are all globally speaking hot topics, but your citation impact is not high in all of these topics, right? So if we look at, for example, Wi-Fi wireless local network, you can put this here. So here we look at the topic itself. You can see that you publish in this topic, which is a very prominent topic globally, but when you publish in it, your impact is low. And the question is, could you be working with others? And you see that actually some of the top universities are these Chinese ones, which are producing very high numbers and citation impact in this topic. So maybe you could work together with them. The question on who could we collaborate with? Well, you could say, well, I want to see who are the top researchers in Thailand. I think this one's yours. But this one, for example, is from Surani University of Technology. Come on. Or this one here, 2 papers, high impact. Prince of Zonkla. But the question is, do you work with these people? It's an open question. So again, the workflow for topics would be to first to choose your faculty. Go to topics and clusters. If we want to look slightly higher level, we can look at the topic clusters. So here we see that your faculty of engineering produces high impact research in electric power transmission networks, wind power, and electric power distribution, right? 47 papers. You can always open the list of papers here.
every time there's a blue hyperlink, you can, oops, should open a list of papers. Okay, was that helpful? Is that kind of help to answer the question? Just 1 second, just 1 minute. Okay, sure. ครับก็คือเมื่อตัวเลขอาจจะไม่ตรงกันนะแต่ว่าเราเลือก5 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆก็คือเราก็สามารถที่จะเลือกตัวสมมติเราสนใจตัวนี้ใช่ไหมครับเราต้องเลือกเราแดกกดคลิกแล้วก็เลือกมันมาจอยด้านนี้เพื่อที่จะมาดู overview นะครับเมื่อกี้ที่เขาอาจจะทำไวๆอาจจะไม่ทันก็คือสมมติเราอยากดูเล็กถึง potential เราเลือกกดคลิกซ้ายแล้วก็ลากมาฝั่งนี้เพื่อมาดู overview นี่ที่เราจะดูอันไหนก็ได้เราจะเห็นว่า overview ว่าเปเปอร์ที่อยู่ในฟิลนี้มีอาจารย์เราตีพิมพ์เท่าไหร่ก็คือแค่100อันนี้คือ121เปเปอร์ที่อยู่ในฟิลนี้นะครับแล้วพอไปคลิกดู overview ก็จะสามารถไปเห็นได้ว่าในฟิลนี้มีอาจารย์ต่างชาติประเทศไหนบ้างตีพิมพ์แบบท็อปสูงๆแล้วก็ไปเลือกได้อีกว่าจะเอาท็อป 1% ท็อป 5% อะไรก็ดูแยกออกไปได้อีกแล้วก็อยากดูในประเทศไทยว่ามีใครบ้างก็ทำได้อันนี้คือมันเลือกแต่ว่าเราจะสามารถไปเลือกย่อยได้อีกซึ่งมันค่อนข้างเยอะรายละเอียดเยอะเหมือนกันอันนี้แต่ตรงนี้เอาหลักๆแค่ว่าเราสามารถไปดูได้ว่า Faculty of Engineering paper ไหนไม่ใช่ท็อปิกไหนที่อาจารย์เราตีพิมพ์เยอะสุดจะดูความเข้มแข็งว่าเราเด่นทางด้านนี้เราก็สนับสนุนหรือว่าด้านไหนอย่างไรเราก็สามารถดึงออกมาดู overview ได้แล้วไปดูว่าเราควรจะไป collaborate กับมหาลัยที่ชั้นนำมีใครบ้างอันนี้นี่คือประเด็นหลักนะครับ